Вӑл ӑста лирик пулнӑ, ҫамрӑклӑхпа юрату ҫинчен ӗнентерӳллӗ, ҫепӗҫ те витӗмлӗ ҫырнӑ. Сӑввисенче хӑйӗн тӑван ҫӗршывӗн, Кавказӑн илемӗпе ҫыннисене мухтанӑ. Сӑмахӑм Кайсын Кулиев пирки. Балкар поэтне халалласа паян Наци библиотекинче литература каҫӗ иртрӗ. Кайсын Кулиев пуян та сӑнарлӑ шухӑшлавлӑ, питӗ туйӑмлӑ тата сӑмах ытарлӑхне чухлакан поэт пулнӑ. Тӑван ҫӗршыва, ашшӗ-амӑшӗн чӗлхине чунтан юратнӑ. Пурнӑҫран 28 ҫул каялла уйрӑлса кайнӑ пулин те унӑн сӑввисем халӑхра янӑраҫҫӗ, пурне те хавхалантарса ҫунатлантараҫҫӗ. Унӑн лайӑх сӑвӑсем нумай. Эп астӑватӑп, студент чухнех вуласа тӗлӗнеттӗмччӗ. Казим Мечиев, Зуманкулова Танзиля сӑввисем мана питӗ килӗшеҫ. Балкарсем пысӑк халӑх, пысӑк йышлӑ халӑх мар. Вӗсем вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче 38 000 кӑна пулнӑ. Пирӗн пекех йывӑр шӑпаллӑ халӑх ывӑлӗ вӑл Кайсын Кулиев. Балкар поэчӗ тӑван халӑхӗн шухӑш-кӑмӑл хӑватне тӗнче умне кӑларма пултарнӑ. Ҫавна май унӑн ячӗ хамӑр ҫӗршывра ҫеҫ мар, чикӗ леш енче те анлӑ сарӑлнӑ. Сӑмах май, «Аманнӑ чул» сӑвӑ кӗнекишӗн ӑна 1966 ҫулта Горький ячӗллӗ патшалӑх премине панӑ. Тепӗр икӗ ҫултан Николай Сандров поэт ӑна вырӑсларан чӑвашла куҫарнӑ. Кунта «Аманнӑ чул» тата «Тӑнӑҫ пултӑр санӑн килӗнте» кӗнекесенчи сӑвӑсем кӗнӗ. Кайсын Кулиев сӑввисене чӑваш халӑх поэчӗсем Юрий Сементерпе Валерий Туркай та куҫарнӑ. Малтан мана Дагестана хӑнана чӗнчӗҫ темиҫе хутчен те юлташсем. Унта балкар ҫыравҫисемпе эпӗ паллашрӑм. Вӗсемпе паллашнӑҫем эпӗ ытларах та ытларах кӑсӑкланма пуҫларӑм балкар халӑхӗн историйӗпе, балкар халӑх литературипе. Паллах, балкарсен чи пысӑк поэчӗ вӑл Кайсын Кулиев. 42-мӗш ҫулта Шупашкарта эвако госпитальте сипленнӗ. Вӑл вӑрҫӑна вӑрҫӑн пӗрремӗш кунӗнчех кӗнӗ, парашютист пулнӑ, десантник пулнӑ. Вара Орел патӗнче питӗ йывӑр аманать вӑл. Аманнӑ хыҫҫӑн Шупашкара лекет. Ку мана питӗ кӑсӑклантарса ячӗ. Кайсын Кулиев Шупашкарта пулнӑ. Кунсӑр пуҫне эпӗ пӗлтӗм вӑл Петӗр Хусанкайпа питӗ туслӑ пулнине тата ыттине, тата ыттине те. Вот. Вара, паллах, кӑсӑкланма пуҫларӑм унӑн пултарулӑхӗпе, куҫарма пуҫларӑм унӑн сӑввисене. Сӑввисем пӗринчен тепри лайӑх. Литература каҫне хутшӑннисем Кайсын Кулиевӑн пултарулӑхне тепӗр хут хак пачӗҫ. Поэт ырӑ кӑмӑллӑ, таса чунлӑ пулнине каларӗҫ. Вилӗмсӗр тата пуян шухӑшлӑ сӑввисем пурнӑҫра пулӑшса пынине палӑртрӗҫ. Уяв каҫӗ асӑну хӑми уҫнипе вӗҫленчӗ. Унта культура тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, ҫыравҫӑсем, студентсемпе шкул ачисем хутшӑнчӗҫ. Митингра Балкар тӑрӑхӗнчен килнӗ хӑнасем те тухса калаҫрӗҫ. Чӑваш Ен культура министерствине халӑхсем хушшинче туслӑха ҫирӗплетме тата упрама пысӑк ӗҫ тунӑшӑн тав сӑмахӗ каларӗҫ. Малашне те ҫыхӑнӑва тытса пыма калаҫса татӑлчӗҫ. Здравствуй, поэзия! Олеся Русакова, Леонид Клейман, Евгений Анисимов, Республика.